Шупашкарта «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» программӑна пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ӑна валли 737 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫулсене мӗнле юсанине хула пуҫлӑхӗсем, экспертсем тӑтӑшах тӗрӗслеҫҫӗ. Строительсен ӗҫне Иван Моторин премьер-министр та пахаларӗ. Хула урамӗсемпе утса тухнисӗр пуҫне Гладков урамӗнчи шкул айккинчен те иртсе каймарӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Гузовский урамӗнче ӗҫ шавӗ тӑрать. Ҫула юсаса йӗркене кӗртес тӗлӗшпе кунта «Дорисс» организаци тӑрӑшать. Хула ҫыннисем строительсен ӗҫне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ ушкӑнра 19 ҫын. Хастарсем ҫула мӗнле тунине сӑн ӳкерсе интернета кӑларса хураҫҫӗ. Эрнере пӗрре хула администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулса хӑйсен шухӑшне, мӗнле ҫитменлӗх асӑрханине пӗлтереҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин подрядчиксене пахалӑх пирки аса илтерчӗ. Ҫулсене юсанӑ чухне ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курмаллине каларӗ. Патрис Лумумба урамӗнчи ҫула юсаса пӗтернӗ. Унӑн пахалӑхне урапаллӑ йӗлтӗрпе ярӑнакансем тӗрӗслерӗҫ. Ҫул тикӗс, лайӑх пулнине палӑртрӗҫ. Мӗн курнипе Иван Моторин кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫулсене юсас тӗлӗшпе Шупашкарта ҫитес ҫул та ҫине тӑрӗҫ. Ҫак тӗллевпе укҫа-тенкӗ кӑҫалхинчен ытларах уйӑрмалла. Строительсем Гладков урамӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Кунта республикӑри чи пысӑк шкул ҫӗкленет. Вӗренекенсене вӑл кӑҫал пӗлӳ кунӗ йышӑнмалла. Тӗрӗссипе ҫурта иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнчех туса ҫитермелле пулнӑ. Анчах ӗҫ вӑраха кайнӑ. Кунта спорт площадки, ун таврашӗнчи лаптӑк, мастерскойсем хатӗр мар, шыв, сывлӑш пахалӑхне тӗрӗслени ҫук. Ҫитменлӗх чылай. Вӗсене сахалтан та 10 кунта пӗтермелле. Унсӑрӑн лицензи вӑхӑтра илме йывӑр пулать. Эпир ку объекта строить тунӑ хӗл вӑхӑтӗнче и благоустройство, особенно штат ҫумӑр тӑни пирки пур ӗҫе туса пӗтермен-ха еще. Ну, халь пока ҫанталӑк тӑрать, ку эрнере, тепӗр эрнере пӗтӗм ӗҫе туса пӗтерет. Иван Моторин премьер-министр лару-тӑру ҫивӗч пулнине палӑртрӗ, подрядчике ӗҫе хӑвӑртрах вӗҫлеме ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов.